уринабди. «Хурим гэжэ хөөрөөн». Автор Лубсанова Намсалма Владимировна. Джидинский район, село Нижний Буралгаты. За, халуун гар ташалгаар угтая. Дарима Дашигалсановна. Ну, гаража байгаан соонь альгаа ташая Елена Бимбаевнада, мүнөө һая тайзан дээрэ гоёхоноор лэ выступайһанай. Альгаа ташагты Елене Бимбаевне, бурные аплодисменты. «Хоолоо сүнгэхэм» гэжэ нэрэтэй монолог байгаа. Мүнөө хадаа тиигээ һаа тайзан дээрэ урия. Доржиева Должит Дабаевна, бэлэн гү? За, бэлэн лэ хүнүүднай гаража байгты. Готовится Дарима Дашигалсановна Будаева, готовится тогда. За, альгаа ташая, Доржиева Должит Дабаевна! Доржиева Должит Дабаевна. «Халзан толгойтын хараалнууд». «Буряад үнэн» сонинһоо, Еравнинский район, Исинга. Альгаа ташагты, Должит Дабаевна Доржиева. Сайн байна, хүндэтэ нютагаархид. Бидэнэй хадаа болбол нэгэ хэды жэлэй саана болоһон ушар танда хөөрэхэгүй. Бидэнэй өөрһөө 20-ёод наһа аха хүнтэй хаяа сүлөөтэй сагтаа шатар наададаг байгааб. Тиигээд лэ нэгэтэ тэрэ хүндэ хэды дахин шүүгдөөд лэ, хоромни бусалжа, халзан малай толгойень хус байтар няһалжархёо. Тэрэмни намайгаа харюудаа няһалаашьегүй, нюдаргадаашьегүй гээд, хорон үгөөр хараажа үгөө һэн. Зай, шимни намайгаа халзан гэжэл баһабал гээшэш даа. Зай, яахаб? Энэ үдэрһөө эхилээд лэ ши намһаа дороо дороор лэ халзархаш, зуналхаш, гэбэ. Хайшан гээд би энэ хара залуудаа халзан толгойтой болжо ябахадамни хайшаа ошохо юм би? Хэн намда үшөө 20-ёод аял гаража ябанаб? Һамгашье абаагүй. Ямар басаган намда хадамда гараха юм бэ гэжэ ехээр айдаг. Тиигээд тэрэ халзан толгойтомни тархимни халзархы юрөөр дүүргээд, нюуртамни ороба. Нитэхы дээрэхи уһаншни нимгэн унажа барагдадаг. Үргэн доорохи уһаншни үсөөр унажа барагдадаг. Хамар доорохи уһаншни халзаржа унажа барагдадаг, гэбэ. Абархан. Яаһан хээн энэ халзан толгойень тоншожо, бэедээ һаажархиба гээшэб гэжэ бүри ехээр айшаад лэ, яаха юм гэжэ үгэ хэлэхэ гэһэмни, хэлэмни хүшэлдөөд, амамни адалдаад, үгэ гаража үгэгүй. Абархан. Ахатамни нюур талыемни юрөөжэ дүүргээд, нюрган талдамни гараба. Шэлэ дээрэхи уһаншни шэнгэржэ унажа барагдаг. Һуга доорохи уһаншни һугаржа унажа барагдаг. Дала дээрэхи уһаншни даахидажа унажа барагдаг. Амархан. Яаха, хэхэ, хайшан гэжэ энэ хараалыень саашань болгохо юм бэ гэжэ бүри ехээр айжа, хараал хара хүлһөө адхажа эхилбэб. Тиигээд тэрэ ахатамни ара талыень юрөөжэ дүүргээд, доошоо бууба. Хондолой дээрэхи уһаншни хубхаржа унажа барагдаг. Энэшни адхар юм забарагдаг. Ээ, бурхан. Халуудаа халуураагүй байгаад, бүхы бэемни сохолжо шэлбэ. Халуудаагүй байгаад, хара хүлһэн адхаржа шэлбэ. Тиигээд хайшан гэжэ энэ, яаха юм гээшэб гэжэ байтарни, халзан толгойтомни хараалаад үргөөд, хорыемни малтажа эхилбэ. Үһэгүй ябахадашни үхид шамайе олохо. Һахалгүй ябахадашни һамгад шамайе олохо. Саб салтаган үһэгүй болоод байхыеш харахада ямархан байхабши даа. Хөө, нээрээ даа. Үндэгэн шэнги үһэгүй болошоод байгаа һаамни, ямар муухай байхаб даа. Жэрхэдэһээ хүрэхөөр. Хайшан гэжэ энэ хараалыень саашадаа хэрүүлхэ юм гэжэ һанаандаа унашаба. Теэд хүн һанаандаа нэгэл юумэ аяаха. Хахад шэл табижа болюулха юм гү гэхэдэмни, хахадые уудаггүйб. Мүнгэ үгэжэ саашань болгохо юм гү гэхэдэмни, эдишье абадаггүйб гэбэ. Хүн аргатай даа. Үбэлэйнь хүрэхэ түлеэень, үхэртэнь хүрэхэ үбһыень хүлһөөрөө абалсажа, арай гэжэ хараалыень саашань болюулгаа юм.